Baengh orn, baengh orn mienh muoz-doic. Cuotv รายการ hlo naaiv ih muonz aac, mienh muoz. Bun gorx-youz mbuo tengx jienv ndau wuov กดไลค์ กดแชร์ bun ndau orqc, ndau wuov mbuo Iu-Mienh กดแชร์ bun ndau. Ih muonz nor mbuo cuotv domh รายการ yiem แขวงไชยบุรี yiem Laauv Ging Guoqv ประเทศลาว yiem njiec Iu-Mienh laangz ndau. Ih muonz nor mbuo cuotv daaih yietc norm รายการ naaiv maaih camv nyungc gorngv, mienh muoz. Liuz norm รายการ naaiv se fungx mingh Aa^me^li^gaa deic-bung bun Bienh Wuonh Fongc ninh zoux fun dorh faaux orqc. Liuz mbuo Việt Nam mienh haaix dauh binc Taiv-Guoqv, Laauv Ging haaix dauh binc, mv bun dorh faaux taux ndau. Mbuo cuotv mingh liuz naaic, mbuo dorngx oix zuqc fungx mbuo yietc dauh orqc. Oix zuqc mbuox ziangx mbuo. Mv zeiz hnangv nzuonx nqaang wuov Việt Nam mienh mangc dorh faaux orqc, mv gaengh tanv naaic. Liuz oix zuqc gorngv deix dien ndau. Liuz jiex mingh liuz bieqc รายการ ih muonz nyei jauv-dauh la'mueiz naaiv mbuo se cuotv norm ziuh zaangc aengv cuotv naaiv dienx taaih orqc, TV ไลฟ์สด YouTube, Facebook orqc, เพื่อน doic fungx faaux ดาวเทียม ndaiv. Liuz mbuo nyei jauv-dauh la'mueiz naaiv da'yietv gorngv taux jiex hnyangx yiem naaiv ประเทศลาว yiem แขวงไชยบุรี jiex hnyangx naaic maaih mbu'ziex nyungc zoux. Jiex mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei hnyangx, mv zeiz Iu-Mienh lokv ndau. Jiex hnyangx สามัคคี hlo nyei lorqc. ประเทศลาว naaic gorngv hlo sutv แล้ว naaiv. Liuz jiex mingh liuz gorngv taux maaih camv nyungc nyaauc nyei jauv, longx nyei jauv, muonv sun nyei jauv, สร้างสรรค์ nyei jauv, jiex zipv nyei jauv, yiem Bienh Hungh lingh miuc fai maaih camv nyungc gorngv. Ih muonz naaiv maaih deix naaiv yaauc yaauc muonv muonv ndau, maaih deix naaiv kaqv kaqv orqc, bieqc daaih muangx bieqc daaih mangc se daaih hiuv, muangx mv dorngx mv hiuv ndau. Jiex mingh liuz gorx gorngv bieqc deix dien orqc, jiex hnyangx yiem ไชยบุรี naaiv, maaih camv nyungc zoux. Maaih deix naaiv yaauc yaauc orqc, maaih taux guotv sieqv nzueic. Naaiv mienh muoz, guotv sieqv nzueic naaic hnangv haaix nor? Maaih รางวัล bun orqc. รางวัล naaic camv zuqc, hitv dangh kamsai se gorngv nqa'haav. Da'yietv, jiex hnyangx sen taux hungh jaa caux jienv jiex lorqc, caux mbuo jiex hnyangx. Liuz aengx gorngv taux mbuo yiem Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Ging, Wietc Naam, Janx-Kaeqv deic-bung orqc. Haaix dauh eix duqv zuqc gorngv daaih nziaauc ประเทศลาว liuz maaih camv nyungc mangc orqc. Da'yietv, jiex hnyangx yiem ไชยบุรี. Da'nyeic, jiex Bienh Hungh zipv yiem wuov jiex Naamh Dorngv laangz แขวงบ่อแก้ว orqc, เมืองห้วยทราย ห้วยทรายน้อย miuc don jiex Naamh Dorngv laangz, gorqv maaih จัดงาน yaauc maaih camv nyungc mienh muoz. Mbuo Aa^me^li^gaa mienh gorngv, oix nzuonx daaih nziaauc naaiv ประเทศลาว yaam gorx yaam youz yietc jauv ziex louc, daaih mangc mbuo Iu-Mienh จัดงาน jiex hnyangx jiex Bienh Hungh zipv ni, maaih camv nyungc เนื้อใน hitv dangh bun kamsai gorngv orqc. Liuz mbuo yiem njiec Laauv naaiv, yiem haaix norm laangz yaac binc orqc. Mbuo Viangv Janx mienh fai Paac Horm mienh, Namh Binv, Gai Sox, Ketv Bi Setv, Sai Somx Mbun orqc, Paic Aenx mienh fai Naa Sai mienh, Samv Nuoz fai mbuo Iu-Mienh laangz yiem njiec haaix, jiex Luangx Namh Taa, แขวงบ่อแก้ว Nqaanh Mbong laangz orqc, loz-hnoi nyei laangz naaic, siang-laangz naaiv nor heuc hnyouv ga'maaih nyei. Liuz ทุกๆ แขวง ทุกๆ เมือง mbuo Iu-Mienh yiem njiec ประเทศลาว mbuo eix duqv zuqc gorngv wuov lomh nzoih ร่วมไม้ร่วมมือ dorh sieqv nzueic daaih caux mbuo guotv yiem, saaix yiem mbuo ไชยบุรี mungv orqc, เป็นตัวแทน ประเทศลาว ปี 2026 Iu-Mienh lokv naaiv ปี 2026 bun ndaix, jiex Iu-Mienh lokv ndaix ไชยบุรี maaih camv nyungc zoux ndaix dorh mingh aqv. Ih hnyangx naaiv zoux hlo nyei lorqc. Liuz mbuo yiem njiec haaix norm laangz yaac longx orqc, dorh sieqv nzueic daaih guotv caux mbuo ไชยบุรี ndouv. Liuz mbuo maaih haaix nyungc กิจกรรม orqc, ศิลปะวัฒนธรรม mbuo Iu-Mienh, ฟ้อนรำวง ni, กีฬาแปลงราง ni, Ndiqv ga'dorh ni, ndiqv mbaan ni, caa aapv, caa dungz, caa jai, mv hiuv lorqc, maaih camv nyungc zoux hov, yaauc nyungc aac. Maaih camv nyungc korngv nzengc tov lorqc, รายการ camv. Liuz mbuo dorh mbuo nyei นักกีฬา daaih caux mbuo ไชยบุรี nyei นักกีฬา แข่ง ndov, dorh sieqv nzueic daaih แข่ง, dorh นักกีฬา daaih แข่ง, dorh mbuo nyei นักฟ้อน นัก haaix nyungc daaih caux jienv, นักศิลปะ oc, สร้างสรรค์ สร้างความม่วนซื่น, dorh mingh liuz jiex Iu-Mienh โลก ปี 2026 oc. Liuz mbuo cuotv daaih aengx zoux aengx gauh hlo naaiv. Naaiv mv baac gorqv jiex hnyangx weih hlo sutv aqv. ทั่วประเทศลาว mbuo haiz liuz, gunv dorh sieqv nzueic daaih caux jienv mbuo sa'liangx ndov. Sa'liangx yiem mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz, แข่ง mangc gaax haaix dauh duqv ที่หนึ่ง duqv รางวัล mbu'ziex mbu'ziex daaih คำไซ se gorngv buonv aac. Liuz maaih camv nyungc mienh muoz, mbuo oix daaih nziaauc wuov deix, oix daaih som daaih mangc, ทดถอนบทเรียน, dih hnoi mbuo nzuonx mingh zoux yiem mbuo nyei laangz fai ทุกๆ ปี จัด yiem haaix norm laangz oc. Yaauc mienh muoz. Jiex mingh liuz bun คำไซ gorngv oc. Gorngv ninh nyei เนื้อใน yietc nyeic jauv-dauh la'mueiz nor. O, ndau wuov, baengh orn oc. Ih hnoi se gorngv ziangh hoc nungx oc, mbuo i dauh, yie คำไซ nor heuc Wuonh Joih oc, la'ziux mienh taux jienv ndau wuov Seng Mingh Baeqv i dauh maaih ziangh hoc nungx. Ih hnoi mbuo รายการ naaiv gaax ndau wuov, oix zunh mbuox gorx-youz mbuo oc, se daaih gorngv mbuo yie naaiv gaax ndau wuov ຮອງປະທານ ndau wuov ສະມາຄົມ se nyaqv oc, ndau wuov ຕາງໜ້າ ndau wuov ສະມາຄົມ ndau wuov ຫົວໜ້າ wuov dauh wuov Joih Kin oc, liuz yie benx ຮອງ ndau wuov ປະທານສະມາຄົມ naaiv se nyaqv nduqc maaih ໂອກາດ nongx oc, zunh mbuox gorx-youz mbuo Iu-Mienh yiem naaiv ທົ່ວປະເທດລາວ oc, yiem gormx naaiv lungh ndiev gorngv haaix dauh ei duqv zuqc daaih njaaux mbuo norm yinh wuic oc, mbuo norm ງານ. Ih hnyangx naaiv mbuo gorqv benx ໃບໜ້າໃໝ່ oc, faaux daaih ສະມາຄົມ naaiv ninh mbuo yiem naaiv ໄຊຍະບູລີ mungv naaiv se daaih gorngv jatv duqv yietc norm domh yinh wuic, yietc norm ndau wuov ງານ mbuo jiex hnyangx mbuo Iu-Mienh. Naaiv se gorngv yietv oc, ziouc hnyungv jatv norm ງານ faaux daaih naaiv se ih hnyangx naaiv yietv daaih bun mbuo Iu-Mienh oc, ndau wuov duqv daaih buangh doic, duqv daaih buangh gorx buangh youz. Mbuo yiem zorpc janx camv haic oc, mbuo yiem zorpc janx daaih yietc norm yietc norm laangz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi oc, mbuo yiem juangc zunv norm laangz oc, mbuo haih gorngv duqv gorngv mienh waac lorqc, aengx zorpc janx daaih lui-houx nyungc horngh naaiv mbuo aengx zuqv janx nyei nzengc. Mv maaih gorngv la'lauv hnangv mbuo naaiv la'lauv zuqv nzunc mienh lui naaiv daaih buangh gorx-youz mbuo hnangv oc. Norm ງານ yietv naaiv bun mbuo gorx-youz mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv ໄຊຍະບູລີ mungv naaiv duqv zuqv mienh lui, mingh norm ງານ naaiv zuqv mienh lui-houx nzengc. Mbuo bun nzanc siqv zorng zuqv daaih gorngv ndau siang lui-houx loz lui-houx zuqv duqv nzengc oc. Norm ງານ yietv naaiv bun maaih deix mbuo dapv gauh faang juonv loz nzengc, ziepc mbuov nzengc, nauz ngaatc biortc gaax mv duqv daaih zorqv daaih zuqv oc. Mbuo mv maaih yinh wuic, mv maaih ndau wuov, mv maaih ziangh hoc zuqv oc. Loz norm ງານ naaiv yietv daaih mbuo jiex hnyangx naaiv bun mbuo Iu-Mienh naaiv duqv zuqv mbuo nyei zorng zuqv oc, mbuo nyei ndau wuov lui-houx. Loz nyeic daaih gaax bun ndau wuov mbuo Iu-Mienh dorn oc, mbuo Iu-Mienh sieqv mv buoqv naaiv la'kuqv mbuo nyei zorng zuqv, haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac oc. Mbuo nyei duqv daaih buangh doic gorngv mbuo Iu-Mienh waac daaih hoz hnoi oc, haih duqv Iu-Mienh weiv, duqv Iu-Mienh nyaam oc. Zeiz naaic mbuo jiex dangh haih guangc mbuo nyei zongh zei hei douh oc, guangc mbuo nyei ຮີດຄອງປະເພນີ nor haaix, guangc mbuo nyei lui-houx zorng zuqv gorngv saeng mingh naaic houc, buatc sieqv nzueic dorn nzueic nyueih longc leiz gorqv. Loz aengx da'faam daaih naaiv oc, ndau wuov mbuo jatv norm ງານ naaiv, ເພື່ອ bouh mbuo Iu-Mienh fingx, gorngv bun lungh ndiev mienh mangc, lungh ndiev janx diuh fingx gorngv, ov, naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv gaax maaih yietv maaih nyeic maaih zorng zuqv nzueic, maaih mienh waac, maaih mbuo nyei ຮີດຄອງປະເພນີ ເອກະລັກ zorng zuqv naaiv orqc, lui-houx waac nyungc horngh. Naaiv mbuo daaih zuqc bun janx mangc faix mbuo orqc, bun janx bouh mangc mbuo hlang jienv mingh. Naaiv da'faam korv orqc, mbuo naaiv ih hnyangx jatv norm yinh wuic faaux daaih yiem naaiv ໄຊຍະບູລີ saeng naaiv orqc. ວັນທີ gorngv ງານ hnangv duqv gorngv ວັນທີ, ວັນທີ naaiv gorngv benx janx nyei nor ປີ 2025 orqc, ວັນທີ 25 nduov ເດືອນ 1 orqc, nduov gorngv benx mienh nyei nor 12 hlaax, nduov 26, nduov 12 hlaax 26 orqc. 12 hlaax 26 zuqc วันเสาร์ orqc. Naaiv gorngv benx mienh gorngv janx nyei nor, เดือน ปี 2025 เดือน 1 วันที่ 25 orqc, zuqc วันเสาร์. Loz gorx-youz mbuo haaix dauh ei duqv zuqc daaih lomh nzoih daaih njaaux hnangv gaax, jiex gorngv daaih zoux yietc hnoi orqc, zoux yietc hnoi hnangv. Lungh hnoi wuov naaic maaih การ nyienx กีฬาสี ndie orqc, mv gorngv caa aapv baeng hlaang nor haaix orqc, naaiv zoux bun mbuo สร้างบรรยากาศ ความม่วนซื่น mbuo ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับ mbuo nyei Iu-Mienh nyei ปีใหม่ orqc. Mbuo zoux haaix nyungc daaih muonv, zoux haaix nyungc daaih kuh mangc, zoux haaix nyungc daaih nzueic, bun mbuo ndau wuov haih jangx duqv lauh orqc, haih bun mbuo Iu-Mienh jangx duqv lauh, bun lungh ndiev janx mangc mbuo jangx duqv lauh haaix nyungc wuov orqc. Lungh ndorm zanc maaih การจัดกีฬาสี gorngv ndiqv ga'dorh orqc, yietv daaih ndiqv ga'dorh, ndiqv mbaan, สามัคคี doic orqc. Da'faam daaih naaiv baeng hlaang nor haaix orqc, จัดกีฬาสี lungh ndorm zanc เวลาเริ่มแต่ 7 โมง mingh taux lungh muonz 4 โมงแลง, deix dangh 6 โมง lungh bieqc งาน orqc. Bieqc ndau wuov mbuo norm yinh wuic jiex hnyangx naaiv ninh maaih haaix naaiv, mbuo se jatv benx โต๊ะจีน orqc, เพราะว่า mbuo สมาคม ใบหน้า mbuo gauh benx faaux daaih siang la'gauh สมาคม sa'nyaqv naaiv gauh gaengh maaih zinh maaih nyaanh ti jatv norm งาน duqv, mbuo zoux benx โต๊ะจีน. Daaih luz gorx-youz oix ndau wuov สนใจ orqc, ติดต่อ nor, ndau wuov ติดต่อ ndau wuov norm ndau wuov ห้อง ndau wuov ประธานสมาคม orqc, naaiv gorngv ติดต่อ ndau wuov an, yie nyei orqc, คำไซ, ndau wuov เบอร์โทร naaiv 0205484 norm loz 697 orqc. Luz da'nyeic dauh naaiv heuc ndau wuov Feix Ziuh. Feix Ziuh se jaaux naaiv, naaiv gaax mbuo app naaiv 02056146395 orqc. Gorngv yiem ih yietc nzunc orqc, haaix dauh สนใจ ติดต่อ จองโต๊ะล่วงหน้า, ih zanc naaiv mbuo butv bun jorng mingh orqc, ninh mbuo mienh gaax jorng camv jienv mingh, camv jienv da'faaux orqc. Ih เบอร์ 020 naaiv เบอร์ app gaax duqv, เบอร์โทร gaax duqv, 5484 norm loz 697 ndov. Ih เบอร์ la'gaax naaiv ห้องประธานสมาคม nyei เบอร์ orqc, la'aengx maaih dauh ห้อง ndau wuov บัญชี orqc, ndau wuov Feix Ziuh. Naaiv aengx ndau wuov 02056146395 orqc, haaix dauh สนใจ ติดต่อ naaiv orqc. โต๊ะ naaiv mbuo dieh benx จองโต๊ะจีน naaiv lungh muonz zanc nyei งาน naaiv ninh maaih you ndau wuov VVIP, VVIP naaic ndau wuov 35000 orqc. 35000, zueiz yiem ndaangc jiex doic wuov dauh wuov orqc. Luz an, da'nyeic yiemc wuov heuc VIP naaic 3,000,000 orqc, 3,000,000 gipv. Wuov naaic 350,000 gipv orqc, maaih deix gorngv gipv, mv gorngv ndau wuov mbaatv, maaih deix gorx-youz dorngc orqc. VIP naaiv, wuov ndaangc naaic VVIP naaic 350,000 gipv orqc, naaiv VIP naaiv 3,000,000 gipv. Luz da'faam naaiv A naaiv orqc, ndau wuov 2,500,000 gipv orqc. Da'feix naaiv ndau wuov 2,000,000 gipv orqc, ndau wuov da'feix da'hmz naaiv 1,700,000 orqc, gipv. Da'hmz naaiv 1,000,000 taux 500,000 gipv orqc. Naaiv zaangc jiex doic wuov norm ndau wuov jaax-zinh orqc, luz ndau wuov lai-hnaangx naaic hnangv doic nzengc. Biaa nyungc lai-hnaangx orqc, biaa nyungc lai-hnaangx และแถมเบียร์ ndie orqc. Luz ndau wuov naaiv, luz deix wuov lai-hnaangx nyungc horngh naaiv mbuo แถม hnangv doic nzengc, deix wuov dang deix mbuo yiem go yiem fatv orqc. Gorx-youz mbuo zuqc เข้าใจ gorngv hnangv naaic, haaix dauh gorx-youz yiem fatv gaax zuqc jorng mingh fatv deix. Zien maaih deix gorx-youz zinh ndaangc ba'hnyangx wuov hnyangx buatc zoux wuov เวลา orqc yiem go nyei ninh mbuo zoux kuh mangc daaih luz mingh wuov ndaangc nqaapv fangx ndau wuov mingh ziux ih hnyangx ninh mbuo mv oix bun zoux hnangv naaic orqc. Haaix dauh yiem ndau zorng wuov ndaangc la'duqv zueiz wuov ndaangc, duqv nqaapv wuov ndaangc orqc. Naaiv gorngv mbuox gorx-youz, yietc norm dieh naaiv zueiz duqv nduoh dauh. Yietc norm dieh naaiv zueiz duqv nduoh dauh, nduoh norm dangx yietc doqv mienh. Naaiv daaih ndongc mbuo mingh yietc norm cing-jaa nyei yinh orqc, cing-jaa nyei ndorm mbuo nyanc cing-jaa wuov hnangv lorqc, lai daaih gaax zanc nyei gorngv wuov nor naaic. Luz งานเริ่มแต่ 6 โมง mingh aqv, เพราะว่า ninh maaih camv nyungc รายการ orqc, ninh maaih ndau wuov เดินแบบ orqc, Janx waac gorngv เดินแบบ mbuo mienh waac naaiv gorngv nor yangh jauv zuqv, yangh jauv zuqv mbuo nyei mienh nyei lui-houx nzueic, ba'nyuqv wuov deix la'gaax ndau wuov loz nyei wuov deix bun gorx-youz mangc. Loz an da'nyeic daaih naaiv maaih ndau wuov mbuo ศิลปะ orqc, mbuo nyei mbotv forn nor haaix orqc, lorqc aengx maaih sai sieqv nzueic. Sai sieqv nzueic hnangv ganh jauv mbuo gorngv daaih nor, นางงาม naaiv maah, Janx nyei waac gorngv นางงาม, mbuo gorngv sai sieqv nzueic naaiv. Ih hnoi naaiv duqv zaengv njiec naaiv ndau wuov ทางไลฟ์สด naaiv orqc, loz gorngv ทาง Facebook naaiv gorngv gorx-youz duqv buatc duqv haiz loz. Tengx share bun deix, tengx share bun daaih ทั่วประเทศลาว naaiv gorngv haaix dauh daaih ประกวด mbuo nyei sieqv nzueic นางงาม naaiv orqc. Ndau wuov อันดับ 1 naaiv duqv 5 ล้าน orqc. อันดับ 1 naaiv duqv 5 ล้าน loz aengx dih hnoi duqv ตัวแทน ndau wuov ประเทศลาว แข่ง Iu-Mienh โลก ปี 2026 พร้อม orqc, norm รางวัล naaiv. Loz ih zanc naaiv ทั่วประเทศลาว naaiv haaix dauh สามารถ daaih ประกวด duqv yiem naaiv ไซยะบุรี ndau wuov mungv jiex hnyangx naaiv orqc, 12 hlaax nyei 16 naaiv orqc. ที่ 3 duqv, ndau wuov ที่ 2 duqv 3 ล้าน, ที่ 3 duqv 2 ล้าน. Deix dauh dauh daaih ประกวด naaiv maaih รางวัลชมเชย nzengc yietc dauh ประมาณ 500,000 lo gipv lo 1 ล้าน gipv mv bei naaiv, ประมาณ ndongc naaic bun ninh mbuo kaa deng naaiv nor haaix, bun ninh mbuo เสียเวลา orqc, เสีย ziangh hoc daaih taux mbuo njaaux orqc, taux mbuo daaih ndau wuov ziex norm zipv orqc, ziex norm ndau wuov yiem wuic naaiv. Aengx ndau wuov maaih sieqv nzueic loz, maaih ndau wuov นักฮ้อง orqc, mbuo เชิญ duqv นักฮ้อง Taiv-Guoqv orqc, ninh mbuo ทีมงาน ndau wuov Loz Fin, Sally wuov, gorx wuov orqc, ninh guangc jienv ziangh hoc daaih taux mbuo huamv nor orqc, ninh daaih baaux nzung. Loz maaih jienv ninh ทีมงาน daaih mbu'ziex dauh mv hiuv orqc, hiuv duqv gorngv ninh daaih naaiv, ninh daaih liuz naaiv gaax เชิญ Janx-Taiv นักฮ้อง มืออาชีพ wuov deix daaih horngh orqc, mbuo horngh mbuo nyei mienh nzung orqc, ndau wuov mbuo nyei mienh waac bun gorx-youz mbuo duqv muangx orqc. Liuz mbuo Laauh mienh haaix dauh maaih haih baaux mienh nzung, baaux horngh เพลง gorqv gunv dorh yietv daaih. La'gaax mbuo Janx-Laauv haaix dauh haih baaux mbuo mienh nzung orqc, lomh nzoih daaih muonv daaih njaaux orqc, daaih baaux yiem naaic norm ndau wuov norm งาน orqc, mbuo norm ndau wuov jiex hnyangx yinh orqc, mbuo jiex hnyangx naaiv yiem naaiv ไซยะ naaiv. Loz ndau wuov taux naaic loz bun gorx-youz mbuo yiem naaiv mingh se daaih gorngv mv dungx พลาด orqc, เพราะว่า jiex jatv norm งาน daaih gaax jaax gorngv nor daaih zuqc mbuo yietv daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv zuqv mbuo nyei mienh lui orqc, jaax gorngv paan daaih duqv zuqv mbuo nyei mienh lui. Ndau wuov mv bun guangc mbuo mienh lui, bun mbuo Iu-Mienh dorn Iu-Mienh sieqv duqv daaih buangh doic, yietc hnyangx duqv daaih buangh doic, duqv daaih gorngv waac. Ndau dinh hnoi mbuo gaax mv guangc mbuo nyei zungh zei, mv guangc mbuo nyei ndau wuov ฮิตคองประเพณี bun mbuo Iu dinh hnoi mbuo haih duqv Iu-Mienh dorn ndau wuov weiv aqv, Iu-Mienh nyaam aqv orqc. Naaiv benx แนวโน้ม loz gaax. Zuqc tov gorx-youz mbuo yietc zungv ndau wuov 12 fingx Iu-Mienh orqc, ndau wuov yiem gormx naaiv lungh ndiev gaax, yiem naaiv mbuo ประเทศลาว, yiem naaiv แขวงไซยะบุรี gaax binc, yiem haaix ndau gorngv yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv orqc, yiem naaiv ทั่วประเทศลาว naaiv haaix dauh oix duqv zuqc daaih njaaux orqc, se daaih gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv ninh daaih ndau wuov zoqc orqc, yietv daaih mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc, nyeic daaih gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv maiv hungh jaa tengx mbuo ndongc haaix, mbuo zuqc tengx mbuo ganh, mbuo ganh zuqc bouh mbuo ganh orqc. Loz mv bun ndau wuov dieh fingx mangc faix mbuo, bun dieh fingx bouh mbuo Iu-Mienh hlang jienv mingh. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo njiec naaiv yiem naaiv Janx naaiv gorngv mbuo naaiv yaauv yaauv orqc, mingh haaix ndau zungv deix duqv zunc mborqv mbuo gaax maaih. Naaiv mbuo zuqc zoux daaih hnangv naaiv mbuo nyungc gorngv bun mbuo Iu-Mienh naaiv orqc, bun Janx fingx dieh fingx bun hungh jaa mangc mbuo gorngv Iu-Mienh naaiv maaih yietv maaih nyeic maaih ฮิตคองประเพณี nongx nyei, maaih banh zeic nyei, maaih mengh maaih hoc nyei, bun ninh mbuo mv mangc faix mbuo. Bouh jienv mbuo Iu-Mienh mingh hoz hnoi mbuo Iu-Mienh haih duqv zoux hlo aqv, duqv zoux zien zoux zeqv aqv, haih zoux sai zoux doqc, duqv mingh hoqc guai daaih, daaih ndau wuov bouh mbuo Iu-Mienh fingx orqc. Naaiv zoux daaih loz nyaanh kaa ndau wuov จองล่วงหน้า จองล่วงหน้า naaiv 1 hlaax nyieqc orqc. Ih zanc naaiv mbuo daaih butv bun jorng jienv mingh aqv orqc. Ndau wuov nyaanh โอนพร้อม, จอง lorqc โอนพร้อม. Ndau wuov hnangv ganh jangx เบอร์โทร jienv yie bun daaih naaic โทรทาง naaiv, ndau wuov Facebook gaax duqv, คำไซ ไซจ๋าว orqc, โทร njiec ndau wuov haaix dauh gaax duqv โทรทาง mbuo app jaax yie gorngv mingh, โทร njiec saeng-mingh gaax duqv. Gorngv จองล่วงหน้า 1 hlaax nyieqc, ih zanc naaiv butv bun jorng jienv mingh aqv orqc. เพราะว่า jorng jienv mingh naaiv เพราะว่า duqv nyaanh daaih. Mbuo se ndau wuov zoux mbaeng orqc, gorngv hiuv duqv mienh jorng camv liuz zuqc luoz mbuo cingx daaih haih ndau wuov jatv doqv jatv dang orqc, bun gorx-youz mbuo lomh nzoih daaih taux mbuo houc norm mbuo nyei yinh wuic norm mbuo jiex siang-hnyangx naaiv yiem naaiv Sa'nyaqv naaiv. Liuz ndau wuov aengx jangx gorngv taux ndau wuov, aengx jangx mbuo gorngv taux ndau, jangx mbuo gorngv taux ndau wuov an zorng dieh nyei jauv. Gorngv maah. Liuz naaic zorng dieh naaic se daaih zuqc mienh muoz zuqc bieqc hnyouv gorngv wuov mbuo daaih norm ngaan orqc. Mbuo daaih norm ngaan mbuo dorh zuqc maaih dorngx zueiz nor, gorngv mbuo dorh zuqc hnangv naaic. Zuqc tov gorx-youz mbuo yietc zungv tengx jienv lorqc, tengx jienv ndau wuov, tengx jienv zorng, tengx jienv lomh nzoih daaih jorm, lomh nzoih daaih houc, mbuo Iu-Mienh fingx. Mv zeiz zoux daaih zoux nyungc, zoux daaih เพื่อสังคม hnangv. Liuz nyaanh orqc, gorngv nyaanh ทุกบาททุกสตางค์ orqc, ทุกกิ๊บ ที่ว่าเหลือจาก mbuo bun นักกีฬา bun การแสดง bun นางงาม liuz กระจาย ค่า dieh ค่า dangx ค่า lai-hnaangx mbuo nyanc nzengc mv deix nyaanh naaiv mbuo se zorqv daaih benx nyaanh kang jienv ndau wuov benx nyaanh สมาคมของแขวงไชยบุรี naaiv orqc. Liuz dinh hnoi haih maaiz duqv ndunh ndau fai เรือ daaih. Dinh hnoi haih maaiz duqv ndunh ndau daaih zoux ห้องการสมาคม daaih dinh hnoi haih cingv duqv sai mienh daaih njaaux mbuo nyei mienh nzaangc ฮิตคองประเพณี orqc. Por ih zanc mbuo สมาคม Sa'nyaqv naaiv mv maaih nyaanh teu orqc. Naaiv zanc แบบ mbuo mingh norm ngaan norm yinh wuic maaiz dieh maaiz dangx maaiz mbie mborqc maaiz haaix nyungc mborqc ga'ndongc gorx-youz mbuo ndau wuov bouh mbuo Iu-Mienh fingx, bun mbuo hoz hnoi bun mbuo nyei fun-faqv guai jienv mingh, bun mbuo dorn-jueiv guai jienv mingh, bouh mbuo Iu-Mienh fingx jienv mingh hnangv. Naaiv mv zeiz gorngv ndau wuov benx ของส่วนตัว ของบุคคล orqc. Naaiv benx ของ ndau wuov ส่วนรวม ของ สมาคม nzengc oc. Naaiv mbuox gorx-youz mbuo yietc zungv gorngv haaix dauh สนใจ se daaih ndau wuov tov gorx-youz mbuo maaih gorx mbuox gorx, maaih youz mbuox youz. ติดต่อ aengx yamv mbuox yie nzunc oc. Haaix dauh สนใจ ติดต่อ เบอร์โทร คณะรับผิดชอบงาน naaiv da'yietv dauh naaiv ndau wuov Feix Ziuh Se Jaaux orqc. Ndau wuov ninh เบอร์ WhatsApp naaiv haaix dauh สนใจ ติดต่อ จอง โต๊ะ naaiv orqc, ndau wuov 02056146395 orqc. Liuz ผู้ที่สอง คำไซ orqc, naaiv nyei เบอร์ ndau 020 ndau wuov 54 liuz 8 norm orqc, liuz ndau wuov 697 oc. Haaix dauh สนใจ liuz ติดต่อ naaiv เบอร์ deix ndau. Mv gorngv gorx-youz yiem ndau wuov mbuo, gorngv yiem เวียงจันทน์, gorngv yiem ndau wuov ndiev ซำเหนือ หลวงพระบาง orqc, เมืองนาน ndau mbuo fatv-fatv naaiv, gorngv yiem ห้วยเหล็ก ndiev ndau wuov บ้านเวียงคำ orqc, wuov ndiev mbuo mienh laangz ndiev คุมพร aqv, yiem haaix ndau haaix bung haaix louc ga'daaih duqv nzengc. Gorngv yiem ndiev ga'sic orqc, สามารถ daaih njaaux. Por waac mbuo naaiv sormv jangx, por waac mbuo dinh hnyangx mbuo maaih yietc norm domh ngaan. Liuz se daaih naaiv ประชาสัมพันธ์ mbuox jangx gorx-youz mbuo orqc, se daaih bun gorx-youz mbuo กดไลค์ กดแชร์ bun ndau wuov zunh mbuox gorx-youz mbuo ndau wuov naaiv taux mbuo mienh nyei 12 hlaax nyei 16 wuov, ndau wuov wuov hnoi orqc, lungh ndorm maaih กิจกรรม เล่นกีฬาสี ndiqv dorv ndiqv mbaan orqc, zoux ความม่วนซื่น lungh muonz maaih งานเลี้ยง ประกวด sieqv nzueic, ประกวดนางแบบ orqc, ยางเดินแบบ la'gaax ฟ้อน ndau wuov la'gaax ศิลปะ orqc, นักฮ้อง loz fin gorx ndau wuov se li daaih deix Janx-Taiv orqc, mbuo เชิญ daaih taux ninh nyei คณะ orqc, mbuo รายการ ndau wuov se duqv zunh mbuox gorx-youz mbuo maaih deix. Orqc, se gorngv ov, ninh mbuo jatv ti paan daaih orqc, gorngv ov, mbuo Sa'nyaqv gorx-youz jiex hnyangx yaac mv haiz mbuox yietc aax yietc zioux haaix dauh orqc, deix dangh taux muiv daaih liuz doqv nzengc fai orqc, ndau wuov hnangv ti paan daaih nor maaih deix gorx-youz daaih taux gorqv maiv dorngx zueiz orqc, por waac ninh mbuo mv duqv neng daaih mv duqv zunh mbuox ndie liuz ih hnyangx naaiv mbuo zunh ล่วงหน้า mbuox yietc hlaax lengh nyieqc aqv, mbuox gorx-youz mbuo mingh เตรียมตัว orqc, maaih gorx mbuox gorx, maaih youz mbuox youz, gorngv oix daaih taux mbuo ร่วม norm jiex งาน orqc, norm jiex ndau wuov hnyangx naaiv orqc, mbuo Iu-Mienh hnyangx naaiv yiem naaiv Sa'nyaqv naaiv se daaih mbuo gorx-youz orqc, gorngv maaih gorx-youz yiem haaix ndau gorqv se daaih mbuox tong ninh mbuo mingh liuz gaax เริ่ม จอง jienv doqv daaih, por mbuo maaic doqv gaax duqv camv deix aqv. Ih zanc naaiv maaih mienh gorx-youz จอง jienv daaih camv aqv. Liuz se daaih gorngv haaix dauh daaih nqa'haav nor, Ndau wuov dinh hnoi mv dungx guaix mbuo orqc, mv dungx gorngv mbuo mv duqv mbuox nor, mbuo mbuox nzengc yaac mbuo gorx-youz mbuo nzengc yaac loz. Naaiv gorngv deix dien orqc loz naaiv. Bieqc deix wuov Bienh Hungh lingh miuc wuov mbuo gorqv maaih jiex Bienh Hungh zipv wuov. Loz aengx da'nyeic daaih naaiv aengx gorngv taux deix dien naaiv aengx taux ndau wuov jiex Bienh Hungh zipv orqc. Naaiv aengx zunh mbuox deix gorx-youz wuov hnoi mbuo gaax zunh mbuox nzunc yaac orqc loz. Deix ndau wuov deix zoux ndau wuov jiex Bienh Hungh zipv naaiv yiem แขวงบ่อแก้ว oc, เมืองห้วยทราย บ้านน้ำต้อง orqc. Ninh mbuo jiex Bienh Hungh zipv naaiv mbuo mienh nyei 12 hlaax, ndau wuov 13, gorngv jiex sic deix taeqv naaiv 14 orqc. Gorngv haaix dauh gorx-youz mingh naaiv zuqc mingh daaih 13 orqc, mingh daaih 13. Ninh mbuo jiex sic deix taeqv naaiv 14, 15, 16 loz ninh mbuo nzaanx norm hnoi ninh mbuo jatv norm งาน yiem norm naaic ndau wuov. Loz naaic gaax tov an ndau wuov, ndau wuov norm naaiv jiex Bienh Hungh zipv naaiv gaax ndau wuov hlo nyei orqc. Ih hnyangx naaiv gaax tov wuov benx ครบรอบ orqc, gorngv ndau wuov miuc-dorngh daauh zaangc nyungc horngh เฉลิมฉลอง orqc, ndau wuov สร้าง ndau wuov บรรยากาศความม่วนซื่น gorngv mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx gauh lungh ndiev naaiv, gorngv yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv orqc, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Nyeic Guoqv, Canada, ฝรั่งเศส Guoqv, gorngv gorx-youz mbuo cuotv gau zinh cuotv gau nyaanh, ceix gau Bienh Hungh lingh miuc jangx nzengc aqv orqc. Ndau wuov loz ninh mbuo คณะกรรมการ jiex dauh ninh mbuo caangh laangh daaih gorngv ndau wuov jatv yietc norm yinh wuic, jiex norm domh zipv orqc, maaih การแสดง orqc, ninh mbuo jiex daaih buo hnoi buo muonz haaix dauh mingh naaic nziaauc gunv nziaauc orqc. Ndau wuov maaih กิจกรรม camv nyungc gorngv mbuo nyei daaih mangc daaih hlorx gorx hlorx njoux orqc, hlorx cien hlorx ceqv, daaih mangc ndau wuov วัดวา mangc mbuo nyei Bienh Hungh lingh miuc maaih การ ndau wuov ninh mbuo sipv mienv orqc nor haaix lorqc ninh mbuo aengx ziuc, mv gaengh hiuv tuonx naaic ndau wuov maaih ndau wuov an ziuc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv orqc, ziuc mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, ziuc cong-mengh lienh liz, bun haaix dauh maaih fun maaih dorn-jueiv gaax dorh jienv mingh hopv deix cong-mengh, mingh dorh jienv mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv mingh ziuc daaih bun tov dinh hnoi zornc duqv gauh camv gauh haic deix nor naaiv ninh mbuo gaax ครบรอบ 3 hnyangx aqv, ninh mbuo ceix gau ih zanc jangx aqv. Loz naaiv gaax zunh deix dien mbuox gorx-youz mbuo orqc, bangc naaiv mbuo gaax duqv cuotv รายการ daaih bun tov deix taux naaiv saeng-yietv deix bun tov mbuo gaax duqv tanv yiem naaiv bangc naaiv zunh cuotv aqv. Ndau wuov mbuox gorx-youz mbuo naaiv maaih gorx gaax mbuox gorx, maaih youz gaax mbuox youz orqc. Maaih deix gorx-youz ninh mbuo yiem ต่างประเทศ orqc, mv gorngv yiem Nyeic Guoqv fai Canada fai Janx-Taiv Guoqv fai orqc, Taiv Guoqv gorx-youz fai Việt Nam gorx-youz fai ninh mbuo daaih njaaux ninh วางแผน ndaangc gorngv, ov, daaih jiex Bienh Hungh zipv orqc, yiem jiex Bienh Hungh lingh miuc loz, 13, 14 orqc, 16 loz, njiec ไซยะบุรี daaih jiex hnyangx taux naaiv ไซยะบุรี gorx-youz, 12 hlaax 26 orqc. 12 hlaax 26, jiex liuz 26 aengx jiex huaav Janx-Taiv Guoqv, aengx jiex maaih norm yinh wuic ninh mbuo jiex hnyangx, jih hlaax ndau wuov, วันที่ jih hlaax, yie ga'jangx duqv haiz gorngv jih hlaax ndau wuov hlaax nyieqc naaiv mv nangc zieqv nongx ndongc haaix orqc. พอดี daaih liuz ninh mbuo benx daaih ตาราง daaih yietc nzunc loz ninh mbuo gaax duqv ท่องเที่ยว เลย orqc, daaih ndau wuov Laauv daaih Taiv, duqv buatc camv norm. Ndau wuov ih hnyangx naaiv maaih camv nyungc orqc, ตั้งแต่ ndau wuov yiem wuov jiex daaih เลย liuz tov ninh mbuo maaih jangx โปรแกรม แผน วางจังแผนการท่องเที่ยว naaiv ga'yaauc nyei benx nyungc daaih mangc yietc norm deic-bung deic-bung naaic mv hnangv doic, yietc norm laangz yietc norm laangz ninh jangx mv hnangv doic, maaih ความ สีสัน orqc, janx nyei waac gorngv สีสัน บรรยากาศ mbuo gan nyanc gan hopv naaiv haaix mv hnangv doic, zorng-zuqv mv hnangv doic orqc. Mangc gaax naaiv ndau wuov Seng Mingh Baeqv hnangv se yie se gorngv mbuoqc naaiv, mangc gaax Seng Mingh Baeqv maaih haaix nyungc daaih gorngv deix baav bun gorx-youz mbuo muangx fai. Longx hnyouv mienh muoz, ih hnyangx naaiv Seng Mingh ตื่นเต้น haic ndaix. Maiv tov gorngv taux ga'sie hnyouv liouh liouh nyei, รอคอย bun naaiv. รอคอย deix i norm งาน Bienh Hungh lingh miuc ndae, jiex zipv orqc, ไซยะบุรี gorqv jiex hnyangx naaiv. Liuz longx hnyouv mienh muoz, ih hnoi naaiv se cuotv norm รายการ naaiv bun mbuo mienh muoz doic muangx yiem naaiv gormx lungh ndiev ทั่วใต้ฟ้า nor. Haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc daaih ท่องเที่ยว daaih nziaauc diem ndaav, diem พร้อม. Maaih งาน yietc norm yiem Bienh Hungh lingh miuc, maaih yietc norm yiem naaiv ไซยะบุรี. Zoux yiem Bienh Hungh lingh miuc ndaangc. Maaih deix gorx-youz ninh mbuo naaiv gaax อธิบาย gorngv zoux nyungc dieh naaic jaaix haic naaic. อธิบาย mbuox gorx-youz mbuo hnangv naaiv orqc, nanv jienv haic gaax duqv lorqc haic nyei nduov wuov. Dieh jaaix naaic ninh mv maaih haaix nyungc la'puo haaix nyungc orqc, lungh ndorm zanc กิจกรรม orqc, ของรางวัลในการแสดง orqc, nduov wuov กิจกรรม lungh ndorm baeng hlang nyungc horngh ndiqv mbaan ndiqv dorv, กีฬาสี lungh ndorm naaiv mbuo maaih รางวัล bun nzengc orqc. Lungh aengx lungh muonz naaiv nduov wuov an puv mingh forn orqc, ศิลปะ deix naaic maaih รางวัล bun nzengc, maaih nyaanh bun nzengc, aengx taux sai sieqv nzueic gaax maaih รางวัล nzengc, yietc nyungc duqv 10 lengh ล้าน. ค่าแต่งหน้าแต่งตัว nor haaix cingv นักร้อง ndie mbuo maaih sau janx nyei dieh dangx สถานที่ nyungc horngh tov nzengc nyaanh camv nyei. Loz naaiv mbuo zoux daaih gaax kuv เหมาะสม deix dien nyei lorqc, nduov wuov maaih deix ทางหลัง zanc ที่สุด laanh zoux daaih หารายได้ zoux daaih เพื่อสังคม ซะ orqc. Mv zeiz benx แบบ duqv nyaanh daaih gaax, mv zeiz gorngv bieqc haaix dauh nyei mbuoqc naaiv benx กองกลาง benx สมาคม Gorngv ninh เรือ orqc, gorngv เรือ ninh daaih พอดี bun buoqv นักแสดง bun นักฟ้อน นักกีฬา deix. Ninh maaih camv nyungc, zuqc tov gorx-youz mbuo nduov wuov zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnyouv hlo, hnyouv jangv, maaih hnyouv njoux weih mbuo jiex mingh fingx nzoih tengx doic orqc. Hnangv naaic, weic tengx mbuo mienh fingx la'maah mbuo daaih norm งาน baac liuz mienh muoz, mv buoqv jauv naaiv ninh sen daaih hnangv Gamh Sai gorngv naaic ninh zien lauh. Mbuo zuqc zoux daaih nzie mbuo mienh fingx. Jaaix liuz zanc daaih tov mienh muoz gorngv, ov, bouh mbuo mienh fingx hnangv lorqc. Bieqc daaih tengx jienv bouh mbuo mienh fingx, bun mbuo maaih camv nyungc muonv, maaih camv nyungc zoux yiem naaiv lungh ndiev. Gorqv mv ndoih โอกาส, mv ndoih วาสนา diuh fingx, mbuo gorqv maaih mbuo nyei muonv ndeic. Lomh nzoih tengx jienv ndov, yietc hnyangx yietc nzunc bouh jienv tengx jienv doic. Mv zeiz zoux daaih หารายได้ dapv ndau houh mbuoqc daaih mingh ndau longc mv zeiz lorqc. Naaiv daaih maaih daaih hakv buotv ทุก nyaanh ทุกสตางค์ hakv cuotv bun นักกีฬา hakv cuotv bun นักฟ้อน นัก haaix nyungc maaih nzoih nzengc orqc. Bun ninh mbuo sieqv nzueic ndaeh ni, funx daaih zuqc nyaanh camv nyei. Liuz gorqv benx hnyouv lorqc mienh muoz, mbuo zornc nyaanh yietc hnyangx daaih jaa nzunc hnangv. Mv zeiz hnoi-hnoi maaih mbun bun mbuo jaa hnangv naaic orqc. Naaiv yietc hnyangx maaih nzunc nyungc mbun naaic, sen daaih haa yietc hnyangx nyei nyaanh mbuo maaic daaih dungx daaih luov longc lauh. Yietc norm jai gorqv ziangh แสน lengh lauh, maaic i norm jai daaih gaux lauh. Benx hnyouv ndov. Liuz sen daaih tengx jienv doic orqc. Liuz jiex mingh gorqv tov mienh muoz doic oix zuqc bieqc hnyouv gorngv ประเทศลาว maaih i buo norm dorngx nziaauc nor orqc. I norm dorngx nziaauc, nziaauc Janx-Taiv wuov yietc norm dorngx, nziaauc yiem Bienh Hungh Lingh Miuc ndaangc, aengx njiec daaih nziaauc ไชยบุรี, nziaauc liuz ไชยบุรี aengx jiex Janx-Taiv wuov nziaauc, งาน ติดต่อ jienv mingh orqc. Liuz gorqv jiex mingh liuz gorqv bun mbuo dauh dauh gorngv duqv saau bangc norm ziangh hoc orqc. Mv gorngv mbuo yiem Laauv, yiem Taiv, yiem Yietc Naam, Janx-Kaeqv, Meiv Guoqv bung orqc. Jiex Bienh Hungh zipv naaiv maaih Janx-Kaeqv mienh daaih ndaic. Ov, daaih camv dauh nyei lorqc. Daaih naaic mbuo laangh mienh naaiv zipv ninh mbuo, Ga'si mienh jiex zipv ninh mbuo njiec Viang-Janx wuov bung tiouv, tiouv kopv ndiev liuz aengx faaux tiouv Bienh Hungh Lingh Miuc, แขวงบ่อแก้ว mienh zipv deix aqv. Zipv liuz, tiouv liuz naaic Bienh Hungh Lingh Miuc liuz aengx ไชยบุรี mbuo Iu-Mienh aengx zipv, tiouv yiem naaiv ไชยบุรี, tiouv liuz naaiv liuz mangc gaax ninh mbuo jiex Janx-Taiv fai mv jiex liuz gorqv bieqc หลวงพระบาง, tiouv liuz gorqv nzuonx aqv. Liuz aqv, muonv ndaix mienh muoz, ประเทศลาว ครั้งแรก ndaix, guotv sieqv nzueic naaiv yiem daaih loz-hnoi ong-gux mbuo daaih orqc, ziex doic bun aac. Mv maaih guotv sieqv nzueic gorx. Liuz kov maaih ih hnyangx gorx guotv sieqv nzueic naaiv ครั้งแรก ประเทศลาว ndov, yiem แขวงไชยบุรี. O, saeng mingx ตื่นเต้น ndaix. Gorngv mbuo benx houh saeng wuov guanh aqv, aengx gauh yaauc sieqv dorn houh saeng aqv. Deix saeng mingx ndongc naaiv mv baac daaih ตื่นเต้น sutv. Bangc maaih norm งาน naaiv ninh gorngv oix zuqc dangh jienv muoz-ziuh jieqv jiex naaiv ciepv juov ciepv oc. Auv mangc mv buatc mbuo m'zing mangc haaix ndau oc. Maiv duqv maaih sieqv nzueic ndau mbuo mangc dangh jienv muoz-ziuh jieqv naaiv auv daaih miuv duqv mbuo mangc haaix saah. Liuz weic hnangv naaic norm งาน naaiv yaauc mienh muoz, yaauc camv nyungc nyei. Mbuo gunv mbenc oc, daaih tiouv som ndau. Mv gorngv mbuo haiz liuz yiem haaix norm deic-bung yaac longx, diem ndau, muonv nyei lorqc. gengh muonv gengh nzaaih nyei ครั้งแรก ประเทศลาว orqc. Jiex mingh liuz gorqv mangc gaax Kamv Sai oix gorngv deix haaix nyungc fai. Liuz yie nyei jaax-daauh lorqc-mueiz yie gorngv deix mbuoqc naaiv. Maaih deix aengx duqv wuov ฝาก deix เดือนสุดท้าย naaiv lorqc, yiem เดือนสุดท้าย. Maaih deix aengx ฝาก สุดท้าย orqc, yiem เดือนสุดท้าย naaiv mbuo gorx-youz mbuo orqc, yiem ndau wuov, mbuo jiex hnyangx naaiv yiem naaiv ndau wuov ไชยบุรี mungv naaiv orqc. Naaiv ndau wuov ครั้งวันที่ mbuo mienh nyei nor ndau wuov 12 hlaax, ndau wuov 26 orqc, wuov norm hnoi. Gorngv zuqc Janx nyei nor ndau wuov ปี 2025 เดือน 1 วันที่ 25 orqc. Naaiv benx ndau wuov gorngv hnangv Janx gorngv hnangv mienh nyei, liuz gorx-youz mbuo ndau wuov mv duqv la'kuqv, liuz zorng dieh nor haaix naaic, mbuo botv bun zorng yaac oc, zorng jienv mingh aqv. Ndau wuov ninh maaih camv norm jaax-zinh nyei gauh สนใจ nor, zanc nyei lorqc. Liuz wuov m'jang an gorngv puv haaix dauh สนใจ wuov, ติดต่อที่เบอร์โทร ndau wuov orqc, an jang gauh gorngv camv nzunc lorqc. Ndau wuov an ติดต่อ puv an รับผิดชอบ an ndau wuov จัดงาน naaiv orqc, zorng dieh dangx naaiv da'yietv dauh naaiv heuc ndau wuov นาง Feix Ziuh Se Jaaux naaiv orqc. Ndau wuov เบอร์โทร 02056146395 orqc. ผู้ที่สอง naaiv คำไซ Se Jaaux nyei เบอร์ naaiv 02054 8 buo norm lorqc 697 orqc. Naaiv haaix dauh gorx-youz สนใจ lorqc ติดต่อ bieqc daaih orqc. Naaiv zorng duqv ล่วงหน้า ih zanc mbuo daaih botv bun zorng aqv. Liuz se daaih mangc gorx-youz dorh haaix nyungc daaih guotv nor gorqv, haaix dauh dorh sieqv nzueic nor haaix, นางงาม haaix daaih guotv, ติดต่อ dongh มีเบอร์ naaiv orqc, ทั่วประเทศลาว naaiv yiem เดือน mbuo gorx-youz mbuo taux mv paatv mv duqv orqc. Naaiv yietc hnyangx maaih nzunc hnangv se daaih gorngv mbuo jatv norm งาน naaiv, ndau wuov daaih bun mbuo Iu-Mienh fingx hnangv lorqc. Hnangv gaax jiex gorngv nor, da'yietv wuov nor, yietv daaih se daaih bun mbuo Iu-Mienh fingx naaiv yietc hnyangx duqv zuqc nzunc mbuo mienh lui, daaih buangh gorx buangh youz mbuo, la'gauh bun mbuo Iu-Mienh dorn Iu-Mienh sieqv haih la'kuqv mbuo nyei zorng-zuqv, haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac orqc. Da'faam daaih bun dieh fingx orqc, Janx fingx hungh jaa mbuo mv mangc faix mbuo Iu-Mienh, gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv maaih เอกลักษณ์ orqc, maaih ฮีตคองประเพณี nongx yaauc, maaih zorng-zuqv, maaih waac gorngv benx เอกลักษณ์ mbuo Iu-Mienh fingx, bun Janx mbuo mv mangc faix mbuo, bouh mbuo hlo hlang jienv mingh. Naaiv benx สามข้อ ที่ wuov, ndau wuov สมาคม ไชยะ naaiv ndau wuov oix jatv norm งาน faaux daaih bun gorx-youz mbuo duqv daaih njaaux daaih mangc orqc, ndau wuov daaih muonv daaih sun. Mv gorngv gorx-youz mbuo yiem ndau wuov ndaaih nyuonh ndaaih kuv, gorngv yiem haaix norm แขวง orqc, haaix norm mungv orqc, สามารถ ติดต่อ bieqc daaih. Gorngv yiem fatv-fatv nyei naaiv, gorngv yiem ndau wuov หลวงพระบาง mborqv เวียงจันทน์ ซำเหนือ mborqv, orqc, ซำเหนือ naaiv benx แขวงหัวพัน orqc, la'gauh njiec ndau กะสี njiec ndau ห้วยเหล็ก orqc, mbuo Iu-Mienh laangz ndiev กกม่วง ndiev คุมพร hnangv haaix dauh สามารถ daaih zorng duqv nzengc ndov dieh naaiv, เพราะว่า gamh nziex ninh nzengc orqc, dinh hnoi deix dangh ninh fatv jienv daaih ninh nzengc liuz jaa totv mbuo mv duqv orqc. Naaiv mbuo gauh gorngv mingh ล่วงหน้า yaac loz naaiv aengx zunh, aengx bieqc wuov kang jiex Bienh Hungh lingh miuc orqc. Ndau wuov naaiv aengx zunh deix mbuo deix gorx-youz hlaax nyieqc wuov, mbuo zuqc mbuo mienh nyei jiex Bienh Hungh zipv yiem jiex แขวงบ่อแก้ว เมืองห้วยทราย บ้านน้ำต้อง wuov, mbuo mienh nyei 12 hlaax, 14, 15, 16 orqc. Naaiv ndau wuov ninh mbuo jiex domh zipv ih hnyangx naaiv miuc dorng daaih zaangc jangx nzengc, ninh mbuo zoux 3 hnoi 3 muonz orqc. Ndau wuov koi njang horqc fangx, la'gauh ziouc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv, ziouc cong-mengh, ziouc fuqv, ziouc loqc, ziouc jiem, ziouc nyaanh, haaix nyungc gorx-youz oix nongc nongx nyei wuov ninh mbuo ziouc bun nzengc aqv. Naaiv jangx aqv, haaix dauh oix nongc fing nongc soqv gunv mingh zorqv, nongc fuqv nongc loqc nongc cong-mengh gunv mingh zorqv. Dinh hnoi gorngv mv duqv lungh mv dungx guaix orqc, ninh mbuo zunh mbuox nzengc aqv. Naaiv ninh mbuo mingh dorng dauh zaangc, maaih i buo nyungc งาน orqc. Hnangv gorngv da'yietv daaih naaiv da'jiex Bienh Hungh zipv naaiv, 12 hlaax, 14, 15, 16 orqc. Naaiv jiex ndau wuov hnyangx yiem naaiv ไชยบุรี naaiv 12 hlaax 26, loz mingh huaav Taiv Guoqv wuov ninh mbuo jiex ninh mbuo มหกรรม Iu-Mienh สานสัมพันธ์ naaiv ndau wuov, ih hnyangx naaiv ninh mbuo mv zeiz benx แบ็บ Iu-Mienh โลก orqc, ninh mbuo แบ็บ jiex hnyangx ประจำปี wuov naaic ninh mbuo bieqc 10 hlaax nyei wuov naaic, bieqc mbuo mienh nyei 10 hlaax, gorngv benx mienh nyei เดือนหนึ่ง orqc. Loz hlaax nyieqc yie zieqv mv duqv nangc duqv hnoi haic, ninh mbuo gorngv deix dien nyei, ndau wuov hnoi wuov hiuv deix hlaax, ndau wuov hlaax hnangv. Loz พอดี gorngv gorx-youz mbuo daaih njaaux Bienh Hungh lingh miuc njiec loz njiec ไชยะ, njiec ไชยะ mingh Taiv Guoqv benx bou ndau wuov วาง jangx แผน orqc, gorngv nyei guoqv gorx-youz orqc. Hnangv nor daaih njaaux naaiv mbuo suang la'ndu nauz naaiv orqc, suang mbuo juangv naaiv. Naaiv se daaih ndau wuov laengz zingh gorx-youz mbuo camv oc, lomh nzoih bieqc daaih mangc, กดไลค์ กดแชร์ bun se daaih bun haaix dauh gorx-youz mbuo dauh dauh ih muonz guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv jiem gong nyaanh gong orqc, daaih mangc lorqc mbuo se bun ndau wuov, bun dauh dauh duqv fingx duqv soqv oc, duqv fuqv duqv loqc. Haaix dauh กดแชร์ กดไลค์ bun se daaih ndongc bouh mbuo 12 fingx Iu-Mienh hlo hlang orqc, se daaih bun duqv ndau wuov ziepc buonc duqv gong-daqv bun ninh ndau wuov mbuo nyei jien-singx orqc, mv gorngv mbuo nyei ndau wuov Bienh Hungh Singx Diex, Bienh Hungh Singx Maac mbuo orqc, mbuo nyei se ndau wuov bun paqv mbuo lutv tin-fingx deic soqv yiem gu'nguaaic lungh zaangc, se bun fingx bun soqv gorx-youz mbuo ziux jienv dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, dauh dauh njien-youh, dauh dauh baengh orn, bun ninh zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, maaiz maaic saeng-eix nyungc horngh duqv hingh, lungh ndorm maaiz maaic lungh muonz maaih daaih siou orqc. Ndau wuov lungh muonz hlorx lungh hnoi yaac maaih daaih siou, bun dauh dauh ndau wuov baengh orn, bun ndau wuov hnyouv hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc, bun aengx buang deix gorx-youz fai haaix dauh bieqc daaih mangc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Aengx gorngv i joux ปิดท้ายรายการ orqc. Saeng-Mingx dang naaiv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv ประเทศลาว caux jienv คำไซ dang naaiv ndouv. Liuz mbuo naaic oix bun mbuo Iu-Mienh naaic dorh siec nzueic daaih guotv taux mbuo ไชยบุรี nyei siec nzueic naaic, oix heuc mbuo Mborqv-Gauv dorh dauh daaih, jiex หลวงน้ำทา dorh dauh daaih, หลวงพระบาง dorh dauh daaih, ndiev maengx กาสี ผาหอม dorh dauh daaih orqc, เวียงจันทน์ ni, เขตพิเศษ ไซสมบูรณ์ ni, yietc norm deic-bung dorh dauh daaih caux jienv mbuo houc mbuo nyei norm งาน daaih sai liangx mangc gaax haaix dauh duqv ที่หนึ่ง gorqv cin longx maanc longx orqc. ที่หนึ่ง duqv nyungc yienc daaih mbuo Iu-Mienh sieqv daaih nzueic kuv gan, mv dungx เสียใจ, daaih สร้างสรรค์ maaih รางวัล bun ndeic 5 ล้าน gipv daaih orqc. ที่หนึ่ง ni เป็นตัวแทน เป็นตัวแทน ลาว ปี 2026 ประกวด ปี 2026 guotv Iu-Mienh โลก wuov dorh dauh naaic benx แบบ benx อย่าง aqv daaih. Gorngv haaix dauh duqv ที่หนึ่ง nor, dorh mingh yiem sai liangx yiem norm งาน benx ตัวแทน aqv, yiem ประเทศลาว ndouv. Mbuo haiz liuz gunv bieqc daaih, mv dungx nyaiv haaix dauh maaih sieqv yiem haaix norm laangz, mbuo mv buatc lorqc, mbuo hiuv wuov deix gunv dorh daaih, สละเวลา สละ ziangh hoc bun mbuo gorqv duqv สร้างสรรค์. Mangc teuv daaih oc, guotv benx siec nzueic. Daaih liuz ninh daaih nzueic nzengc aqv lorqc. Deix waac duqv ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม hnangv. Daaih mbuo Iu-Mienh sieqv daaih nzueic nzengc. Hitv dangh maaih dorn siepv buatc weic duqv domh taux gae nyei fu'jueiv longc njien-youh deix. Siec nzueic, siec nzueic naaic mienh se taux gae nyei dorn oix gorx siec nzueic naaic, mv nzueic gorx oix lorqc, faanh hnyouv longx hnangv orqc. Naaiv oc, laengz zingh ndouv mienh muoz, yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv. Mbuo gunv diem, jitv diem jai daaih i norm งาน yiem ประเทศลาว lotv, norm dorngx laangz yietc norm, แขวงไชยบุรี yietc norm, wuic, bangc yietc yaauc wuov jiex naaic gorx, เฉลิมฉลอง hlo daaih, domh งาน leiz maaih forn maaih haaix nyungc ga'naaiv, นักฮ้อง daaih daaih Taiv fai Việt Nam zungv hiuv aqv. กำลังเตรียม orqc, ninh mbuo mv gaengh รายงาน nzengc lorqc, กำลังเตรียม hnangv. Liuz aqv gorx jai jitv jai jor, saeng-mingx gorx, o, ตื่นเต้น ndaangc, สาธุ รายการ เลย da'mbenc ziangx ga'naaiv zuov bun aqv. Auv, laengz zingh, baengh orn, baengh orn. Gu'nyuoz mbuo กดไลค์ กดแชร์ bun deix, laengz zingh camv. กดไลค์ กดแชร์ daaih, baengh orn, laengz zingh camv. Dauh dauh maaih fingx maaih soqv.